クライナ侵攻に反対するなどして国外に逃れたロシア人。その避難先となった隣国ジョージアで巨大化したロシア人社会が岐路に立っています。All my life here. Just like in Moscow, parallel worlds. 反ロシア感情が強いジョージアでどうやって生活を築き、They are not welcome here. どんな思いで暮らしているのか探りました。こんにちは、ジャーナリストの村井明介です。私は今ジョージアの首都トビリシの国会議事堂の前にいます。今日8月24日はウクライナの独立記念日、そしてロシアによるウクライナ侵攻が始まって1年半の節目に当たるということがあって、大勢の人たちがウクライナの国旗を持って集まってきています。ウクライナ人が主催し、大勢のジョージア人も参加した集会。ロシア人じゃないならジャンプしてとの掛け声で参加者が一斉に飛び跳ねる場面もありました。同じ頃、5キロ離れた郊外の旧ロシア大使館前でも同じシュプレヒコールが上がっていました。ロシア人の反体制派およそ100人が集まって、プーチン大統領を非難したり、ウクライナへの連帯を訴える集会を開いています。ちなみにですね、この道を挟んだ反対側、これがウクライナの大使館です。For us, it is important because there are just a couple of organizations that are funded by Russians who are, who state that they are from Russia and try to do something to fight the circumstances. We are not protesting on the streets as much, and both Georgian and Ukrainians, they are not happy about this. Another rally by Ukrainians and Yes, Georgians yes. will take place. Yes, I know, but I don't know if Ukrainians will be glad if Russians will participate in their action. Because not all Ukrainians are good with Russians, and they may be assumed that we intrude their action, and so that's why I don't feel that I am welcome there. ロシア人がビザなしで入国して1年間滞在できる隣国ジョージアは近年、プーチン政権の弾圧から逃れた野党政治家やジャーナリストら反体制派の避難先になってきました。そこに2022年2月のウクライナ侵攻に反対した反侵攻派が加わり、さらに9月、プーチン政権による部分的動員令による兵役を避けようとした反徴兵派が殺到しました。ジョージア内務省の資料によると、2022年1月から9月末までに入国して滞在したロシア人は11万2000人余り。人口370万人のジョージアの中に収入水準の高い数万人クラスの自治体が一つ生まれた規模です。IT 技術者のベスパロブさんは侵攻直後、ロシア西部タタールスタン共和国の首都カザンから逃れてきました。When war started, I got very uncomfortable. My mind was occupied by war, and I'm just doom scrolling. I don't know. I'm scrolling Twitter and other social media, and I can't stay here and there, and bought tickets and go out. その支えの一つが SNS のチャットグループによる助け合いでした。We had chat in Telegram. I think 40 people that I know in Kazan came here. Now all my friends here, yes, and all my life here from Kazan without parents. And 彼らのような居場所を求めるロシア人を客層に、トビリシの中心部には洒落たバーやカフェ、ロシア語書店などが相次いでオープンしています。ロシア語カラオケバーの経営者グリネビッチさんは、開店ラッシュには事情があると言います。Hello. Yeah, so nice to see you. Mirabor here. I can name about 20 newly opened bar, cafes, coffee shops and something like this in last month. No one wanna give you a job, so you must create it by yourself. Most of these places, one way or another, operating only with Russian speaking. So prices are like just like in Moscow, it's pretty expensive for
厚みを増すロシア人コミュニティ。その一方で地元ジョージア人との距離感は開いたままです。ウクライナ避難民に医薬品を届ける NGO を運営するチュバーさんはパラレルワールドと表現しました。I do not have a lot of contacts with Georgians just because we can't live in those parallel worlds. So we basically, I spent time with my friends from Russia. A lot of them came here. Younger, educated, Europe-oriented Georgians are just not happy with Russians being here. And of course, if under any circumstances we'll kind of meet and see that we have something in common, I don't think that that'll be a problem. But it's just this initial contact is what missing. You know, I don't speak Georgian. ロシア人が集うパラレルワールドの外に広がるトビリシの街は、ロシアに対するむき出しの敵意にあふれていました。旧ソ連邦の構成国の一つだったジョージアは、2008年にロシアの軍事侵攻を受けました。今なお北部の南オセチア、アブハジアで、国土の2割を親ロシア系の分離派に占拠されており、30万人が避難生活を強いられています。ジョージアに逃れてきた反戦派のロシア人についても厳しい眼差しが向けられています。入店客にいわば踏み絵を迫る店もありました。こちらトビリシの旧市街にあるジョージアレストランの入り口です。こちらの壁にはジョージアの国旗とウクライナの国旗が並んで描かれていまして、さらに We stand with Ukraine、ウクライナを支持するというメッセージが書かれています。さらにはこの門のところに英語で、そして反対側にはロシア語も書いてあるんですけれども、同意するようたらし書きがついています。So we put the sign at the entrance of the restaurant, which says that the 20% of Georgia is occupied by Russia, and the war in Ukraine is a criminal war, and Putin is a war criminal. And if they don't agree with all of this, that they are not welcome in our place. But then, still on each table we have this manifesto, and I can shortly translate it. It says that are you citizen of Russia, then this is what you need to know. Number one is that while you are having here fun, your army is killing and raping women and children in Ukraine. Silence makes you participant of the crime. すぐ近くの別の店にも同じような張り紙がありました。プーチン氏が戦争犯罪になることなどに同意するのであれば歓迎すると。コーワーキングスペースの入会申込書にも、ジョージア市民の多くは共にロシアの侵攻を受け、国土の一部を占領されたウクライナと自国の境遇を重ね合わせています。ヨーロピアン大学のムチェドリシビリ准教授はこう指摘します。Putin would not have become a killer of such a huge proportions, such a scale, had the West had waken up and acted accordingly in 2008 after aggression against Georgia. So for many Georgians, that support was not sufficient. They believed that Georgia deserved at the time more assistance, more help, and support other than political. 経済面でも巨大化したロシア人社会は人口370万人の小国に特需と歪みをもたらしました。ロシア人の流入やそれに伴う送金の急増もあって、ジョージア経済は2022年に 10% を超える高成長を遂げました。一方で、ロシアへの経済的依存が一段と深まり、侵攻に伴う世界的なエネルギーや食料のインフレも直撃しました。中でも、ロシア人による需要増でアパートの賃料が高騰して、庶民や学生が苦境に陥りました。トビリシの平均の賃貸物件の価格は1年前の 2.2 倍になったとの調査もあります。ジョージア世論の魚でする騒動も起きました。ジョージア南部のバツミという町に来ています。ここは黒海のラスベガスとも呼ばれる人気のビーチリゾートで、街中は、カジノとかレストランとかいろんなカフェがありまして、世界中からの観光客で賑わっています。で、この埠頭にですね、7月下旬にロシア南部ソチを出発したロシア人観光客を乗せたクルーズ船が入港して、それに反対する地元住民が抗議集会を開きました。下船したロシア人が地元メディアの取材に、ロシアは侵略者ではない、頼まれたからアブハジアを解放しただけだなどと発言したことが波紋を呼び、再入港した際、抗議デモの参加者が卵を投げつけるなどして23人が逮捕される騒動になりました。逮捕された一人でバツミで旅行業を営むベリデさんが取材に応じました。Anyone should understand that we have
independent country, and it's called Georgia. Abkhazia, Adjara, and Ossetia, it's Samachablo, it's Georgia. And they must understand this. And if they are not understand, we have to explain them, and we have to say them go away who don't want to respect our country. Every time when we are saying that Russia is occupier and they came here, all properties, all business, now in everywhere are only Russian people. They took all business in Georgia. 脆い薄氷の上で重みを増す反戦ロシア人社会。その先行きに不透明感が高まっています。反戦運動を牽引してきた反体制派が散り散りになりつつあることです。ロシアの反体制派を支援するアメリカ系 NGO 自由ロシア財団の関係者を訪ねました。From the November, we just counted more than 50 cases who couldn't come. It's people who we know like personally, but I believe that hundreds of people which we don't know personally, and they had the same problem. Unfortunately, it became a big problem right now for staying here. That's why political exiles decided leave Georgia. So many of them like moved to Europe right now because you just cannot be sure. Like you come and then you cannot like come again here. 岐路に立つ反戦ロシア人社会。アレクサさんはロシア人自身の意識改革が重要と考えています。We just launched a new project for helping Georgian people near the occupation territories like Tskhineval region. Actually, it was surprising that many Russians doesn't know about this war. But still, it's a big problem. It's a big pain for all Georgians. Here, that's why maybe you see a lot of signs here, like Russians are occupants, Russians go home. So that's why we just try to educate people and make them involved in this problem. 37万人の登録者がいる人気 YouTuber のナターシャさんは、トベリ市での反戦ロシア人の集会の様子などを動画で配信しています。There is some discontent among Georgian population towards Russians, and mostly people are nice and welcoming, but online I see a lot of negativity, and that sometimes makes me sad. So we cannot change opinion of local people, and we don't have to change it. Some people mix Russians with the Russian government, and even though I participated in online debates saying to Georgians that actually most of Russians who come to Georgia now are mostly against Putin, against the war, but sometimes people here might think that we are also for Putin, that we support Putin because we are Russians, which is not true. So yeah, that's really important to show people that we should differentiate people from the government. 最後までご視聴ありがとうございました。これからも発信を続けていきますので、ぜひ YouTube のチャンネル登録をしていただければと思います。私は今フリーランスという立場で取材をしていまして、こういった活動を支えてくださるお気持ちのある方、ぜひ YouTube のメンバーシップへの参加をご検討いただければと思います。あるいは YouTube のスーパーサンクス機能や口座振替などを通じたご寄付も歓迎しております。それではまた現場行ってきます。